pa piaristanan! Bon tardi tur hende. Mi kier rekonosé presensia di nos minister Janga di Salubridad, nos presidente señora Carlin Djaun, sorry, e Carolina ta keda pegá na Djaun, bo yuda mi. Señor Cónsul di Primera di Venezuela, señora Chan, sí, comandante di VKC, señor Gebes, señor Joris di Sociedad Bolivariana, De Groot di Fundacion Almirante Luis Brion, señor Pacheco di presidente di Fundacion Piar, Policia Harmonie, Hopi danki ku boso ante Komandante Maestro Isidora di skol MC Piar School i su alumnan Piarista! Tambe señor di Israel na kaminda pa libertat señora Iteke Witteveen i tambe no lo olbida wene sigur famia desendiente di señor Piar ora ke ta di lastu pero Ta un grupo ku nos a sera konosí djaweps ku ta ta hopi bon. Un bon bini na bosonan tur tur pueblo di Kòrsou, mayornan di nos piaristanan sumamente kontento ayera bo pasa ku nan. Un dis aki nos ta kuminsá ku henter seremonia kaminda nos ta konmemorá 204 aña pasá ku nan a fusilá General en Hefe Manuel Piar, un mucha di otra banda. E historia nos a kont'é djaweps na sentro di bario. Otro banda, awor un dis aki nos ta toka e himnonan di e paisnan, Hulanda, Kòrsou, Venezuela. Despues di esei nos ta tene e momento di silensio pa konmemorá sinkor presis 204 aña nan a fusilá nos serve Piar. Despues di nan nos ta pone kras, despues nos tin Winfon Lamon ku lo bai splika e morador spesial. Anto despues nos tin Pacheco Domacassé ku ta papia over di nos manifesto i ideanan over di maneho over di héroenan di Kòrsou. Nos ta check ora presiso nos yega na tempu. Nos ta kuminsá pidi boso tur pa lanta duna honor na himno di Hulanda. Disa ki aki dos minuut nos ta tuma e momento di silencio pasobra nos ta conmemora e inhusticia, e eror grandi den historia di mundo e parti di Venezuela. Pero awor aki e balor di presidente di Venezuela cu ta bin cu un proyecto pa drecha e eror nan ku a kometé den pasado i pone kada kos na nan lugá. Anto mi ta spera ku na Kòrsou tambe nos ta sigui ehèmpel di hasi korekshon den pasado, pa asina nos por uni, pa asina nos por krese huntu, pasobra e paisnan no ta hala for di otro bai, bo no por hala e teranan for di otro. Lo mi di boso, un bia mas nos ta lanta pa tuma e minut di silensio. Corda un gran homber e momento aki 204 aña pasá a habri su pechu, entregá su curpa p'e bai, nan a sacrifiqué pa pas, pero el a pone base di libertad. Anto loke e tabata deseá, ta loke Tula ta deseá, loke tur e libertadornan ta deseá, ta libertad, igualdad y fraternidad. E diferencia entre tur e biahanan cu nos ta a conmemora e fusilamento aki ta cu e aña aki General en Hefe su ta wordo libera. E ta wordo libera den e sentido e tabata nan a husgu'e como un criminal, nan a mat'ele, pero e ta wordo libera. Nos ta haciendo un liberacion, un paz completo entre tur hende y hendenan cu ta lucha pa tur hende ta mas consciente pa loke e guereronan ta lucha. Nos ta cuminsa cu e entrega di ofrenda floral. Mi ta pidi Gobierno di Kòrsou, representá pa señora Janga, huntu ku Lisette Sambo Velder, direktora di Sektor di Kultura. bon pa gobièrnu tene un anochi di informashon pa e famia ki konta for di 2004 aña pasá kiko nan mester a pasa. Wim van der Boon e ta miembro di Fundashon General Manuel Piar y ta un dje iniciadornan, un dje hombernan cu a traha hopi duro pa e fundacion aki lanta, sigui y sigui cana. Despues hunto cu Pacheco nan a señor Cesar Paz a tuma e over, pero e mes lo por conta algo mas over di esaki. Señor Wim van der Boon. Abri loke mi tin rumannan. Tin un algu ku un amigu a konta mi. Di bo tende indiannan a gana e kòbòinan. Yu no. Boso no sa dikon? Boso no sa dikon? Boso indiannan no skibi historia. E kòbòi si a skibi su historia. El a skibi su historia. Esei instrumento ku nos tin ku usa nos tin ku nos historia. Nos tin ku hasi di nos. Si ta bunita, pero nos tin ku skirbi nos. Lo si ku mi tin enkargo riba dje pa inisiá e parti. Nos por kuminsá e fase ei. Pará n'e ángulo aki ku mi ta aki nan, mi no por mira e Dama Fortuna. E Dama Fortuna ta pará dilanti fòrti, dilanti fòrti ei. E ta un opsekio di Hulanda na dies Despues di Segunda Guera Mundial, e mesun sitio ei, e mesun sitio ei, alrededor di e ora aki, ser humano ta ser descuartisá i su kabes ta keda plachá. Riba tres di oktober di 95, 1795, tres di oktober, einan enfrente di bista ku si almirante si ta general e si ta wak e sitio ei, e sitio ei un ideal, un idealista. Pa su kerensia. Awor, lo bo bisa ta di kiko e ta relashoná ku e kompañero aki. Hende ta un animal rashonal. Hende ta e animal ku ta pensa. E hende ku por balansá su akshonnan. A base di su ser sosial i e ta un hende ku por traha bailanti, ke men dor ku e por pensa. Nos tur aki por pensa. Ato ora bo por wòrdu matá pa bo pensamentu, ato e ora ei ta yega kaminda ku irashonal ta drenta. Ma trata di splika esei na diferente kompañero, ma bisa anterior a kontestá mi di e yagdó ku a konta bo ku e mata e tiger. Mi di ku mi por konta bo, pasobra mi lesa e buki. E di e buki ta skibí tòg. Pero konta mi di e tiger ku a mata e yagdó. Pero e atrobe e tiger no por a skibi. Te men kada bia den nos historia ta bini dilanti ki ora nos ta duna kontenido na nos mes. General a dia ku nan masakrá e kompañero i bounan. E ta tini 21 aña. 21 aña. Brion, un chabalito di 13. Simon Bolivar, un chabalito di 12. Ke men di 21 aña di Ta tin kaba den momentu ei. Es disi, ta un hende formá ku por rasoná i husga kosnan ku ta pasa. Den un époka ku den e kontinente aki, den Karibe i Sur Amérika, tabata hiba luchanan pa kontra di yugo di sklabitut i tambe rebelion kontra di monarka. Pero aki den Refe kaminda ta bisa ta nase a yuda diferente hende pa di e yugo di katibu. El a yuda diferente hende pa skapa. Pues un ta un asombro, un ta algu straño di su karakter di ser hende rashonal, di manifestá su mes pa yuda otro. Den esei e ta drenta e ora ei atraves di e luchanan ku el a hiba den Karibe i Sur Amerika den e Promé Repúblika i di Dos Repúblika. Ato ku el a drenta e ora ei ku e fevor di yuda i traha. E personahe ku nos ta papia dje aki no ta tin nada di duna ni gana. Pasobra e ta tin pa duna. Loke e por a duna ta su konsementu kon ta hiba sistemanan pa yega na un meta. Es desir, den grupo di sosiedat, di komunidat, kon por guia un komunidat i bebe dilanti. Esei ta e kabayero aki. Awor, ora ku nos yega na e parti ku el a yega ei, ku el a drenta den e lucha pa Repúblika Venezuela, no, Gran Colombia, E enkargo ku el a haña tabata ta bai den e parti sur di e kontinente, di e pais, hasi lo máksimo. I el a hasi mas ku hopi a spera. El a hasi mas. El a habri e kaminda ei ku a duna ku e lucha pa independensia di henter praktikamente e kontinente sur amerikano por a keda realisá. Pasobra el a dal den e schuur, magazina, kaminda tin kuminda ku bestia. Mesun magazina ei awe ta den disputa. E mesun magazina ei. E magazina ei ta kargá ku oro, mineralnan presioso. E magazina ei den disputa. P'esei nos ta den sistema ora aki. Nos ta den un sistema ora aki kon ta ban p'e magazina ei. I nos aki nanan pará. Ke ilustrá na boso ku nos tarea ta grandi den e kontinente aki. Pasobra for di aki, a ta un pregunta otro aki, ken ta yu Kòrsou? Ken ta yu Kòrsou? Esei ta un grandi. Piar tabata yu Kòrsou? Brion tabata yu Kòrsou? Nos kada un a bin fo'i diferente ángulo di mundu i nos a bin forja nos mes aki. Un Yu Kòrsou ta e ser ku ta traha pa e pais aki, ku ta enforsá su mes pa aki. Awor, si nos ban ku ken no ta Yu Kòrsou, ken si Yu Kòrsou, mi ta kuminsá puntra si nos ta bisa ke ta Yu Kòrsou. Ato nos ta yega na e punto Caminda cu e ta worde reconoce, e ta worde reconoce, no, na diesnuebe seis tres. Diesnuebe seis tres, gobierno venezolano a duna nos e estatua aki. E momento ei ainda no rindi homenahe na Brion. Brion a homenahe na aña 71. Ora ku a bini na su shen sikuenta aña di fayesimentu, a bini duna tributo na dje. Despues dje a sigui tributonan ku ta nos tuma tur aña, pero aki no a duna e tributo. Dia ku nan a bini na 71 pa hasi tributo na Brion, a pasa tres bia dilanti nan. Tres bia. Awe ta nos tarea di pone nan enfoká i duna tributo na kompañero Piar. Kon esei? Último dianan aki atraves di e mandato, e dekreto, di pais Repúblika Bolivariana a keda duná ku Piar mester bai panteon. Piar mester bai panteon. Lo mi ke usa un estrofa di e himno venezolano, bolivariano, e ta bisa, Abajo las cadenas, gritaba el señor, y el pobre en su choza libertad pidió. Parbon. E ta parti un estrofa den e himno ei. Anto si e kompañero aki a hiba lucha pa e estrofa ei, ken ta ami pa no sostené kompañero Chou ku mi ta pretendé di ta? Nos lo mester forka awor aki den tempu kòrtiku di dia, di dia, no siman, di dia, pa duna di komprondé. Comprende cu nos ta solidario cu e compatriota aki cu a iba lucha nan na Rodeweg y otro caminda nan na Corsou y cu a libera Guyana, libertador di Guyana, libera e catibonan na Guyana, cu nos ta solidario cune y cu nos lo hib'e Nacional tambe. Pasobra e ta wòrdu rekonosé komo un próser. Un próser ta un título, un dignidad pa un hende mas elevá den sosiedat. Den mi cardenal, mi sa kon tur e títulonan ta, aki ta un próser. Awe e próser aki nos mes no a duna su rekonosementu ainda. Nos di Kòrsou. Wari si mi no ekivoká nos ta tin un evento na Ref pa e dia di Victoria kaminda e tabata instrumental en resaltá su di a kontené inglesnan no resaltá pues no ta keda nos nada mas di sostené e petishon ku a bini sostené mi tin ku subrayá no tin kuenta di polítika no tin kuenta di ken te o ken no te nos ta papia únikamente. E unity ta sostené libertat i ku ta para komo pa derechonan. Nos ta sostené di bai den e palasio di mas altu na e pais ei, pasobra e pais a hasi invitashon pa e bai den. Ken ta nos pa ten'é pafó? Mi ke invitá tur di un forma òf otro, den kalke posishon ku nos ta den e komunidat aki, Paga kos ki nho kai un banda i forka huntu. Di kompañero Marlon, Marlon pa nos avansa den e tempo aki ku mi ke mende den un siman aki. Esei ke mende mi rumannan i na gobernantenan muy spesial ta nifiká pa splika. Reino pa sostené nos den esaki i duna tur sosten nesesario pa hasi e trabounan ku nos tin ku hasi. Tin trabounan ku tin ku hasi ku Marlon por koordiná, pero e no tin poder pa hasi. Atrabes esei mi ta pidi na gobernantenan pa den un siman aki Marca e mandato mescos cu e presidente di Republica Bolivariana duna Piar al Panteon. Un decreto. No ban bira rond, no ban scucha ni kere otro cos. Ban hiba Piar Panteon pasobra e merece, pasobra e no muri pa un cos en bano. El a muri pa awe nos ta para aki. Un libertad di por papia. Un libertad di por papia. Pues, viva Piar! No será! Mita! Mita! Mas duru! Mita! Ah, ok. Awor e públiko tambe tin mag di partisipá. Mita! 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 Oh shombo. Asina nos ta prepara e nan pa guera. Wak no spanta pa mi baret, dor ku mi ta veterano mi tin mas ki karga mi baret, e ta di Luchtmobiele Brigade di Hulanda, mi tabata instruktor, mi ta veterano di Bosnia, mi tin mas ki karga mi enseño ku mi baret te dia mi bai di mi graf. Ke ben no spanta ora bo ta, bèrdat e koló di baret ta traha pa spanta hende. Esei ta sensia a. Ora nan ta traha e uniform, nan a pone awor mi sa ke ta spanta sierto hendenan, pero no spanta, mi ta un monster ora mi mester ta monster, mi ta pasivo ora mi mester ta pasivo, ke no spanta, pero e kos ke mi a gusta dje muchanan era piarista! Lucio, pi, si si si, obvio! Awor nos ta sigui. Pa nos gran maestro, un educador di mi priva, pasobra e no duna mi les na school, el a duna mi les priva. Cada bes cu mi ta kesta un cos, el a manda mi busca, el a conta mi hopi cos di historia cu mi no tabata ni pensa. Entonces door di dje hopi bel a hinca mi den e camindanan, otronan tambe, no falta no falta honor na tur hende, pero Pacheco, door cu nos ta hunto den Fundashon General Manuel Piar, nos ta interkambiá hopi do den tres aña i tempu ta hopi dje konosementunan ku el a trese pa mi. P'esei ta un apresio masha grandi mes pa e gran hòmber aki. Awe e ta bin entregá nos manifesto ku nos a skibi i nos maneho na gobièrnu di Kòrsou. Damas i kabayero, di mi parti tambe masha masha bon bini awe. Mi ta sumamente satisfecho ku mi crew, la mi bisa e kompañeronan ku ta traha ku mi, pasobra mi ripará ku edat tòg ta ta traha, aunke mi ainda mi por hasi hopi kos ne, no broma, pero ora bo tin hendenan manera e team ku mi tin di piar ta yega mi ta yega aki trankil sinta warda e momento pa mi hasi boroto, boroto decente no. Bon, no spanta pa esaki pasobra en tin nadie a be, e ta djis algun punto pa mi trece lo siguiente padilanti. Ta asina aki cu nos ta na su luga cu nos por entrega na Minister di Cultura, Enseñansa y Cultura nos manifesto y tambe loke a base di e manifesto aki nos ta considera importante of mas bien traduci e manifesto aki den formanan concreto di un maneho como un sorto di conseho, nada mas como un conseho. Bon, laga nos pone asina, Tur loke ta existi den naturalesa di cosnan dado momento ta pasa dor di un proceso di evolucion. E proceso aki tin diferente mia. Na hulandes nan ta bisa, ai ai ai, na hulandes nan ta bisa loke un dado un mia ta un un mijlpaal. Danki! Mi sa cuanto meni tin na sali na mi defensa. Di tur manera un mijlpaal, un un mia. Anto e mianan aki, sea cu nan ta trankil of cu nan tin un R nan dilanti, anto e evolucion ta bira r-revolucion. Nos conoce diferente di R dilanti di evolucion ey, no ta djesey nos ta papia ora aki, pero tanto eseynan cu un otro influencia grandi riba e cambio di evolucion di nos pueblo ta e tempo di concientisacion politico cu a tuma lugar den durante guera, algun aña prome, durante guera y despues di guera mundial, caminda cu personahenan di taya historico manera Doctor Da Costa Gomez, Nanki cu otronan a trece cambionan bastante radical den pensamento di nos pueblo. Awor, e evolucion cu mi papia di dje aki ta yega un momento cu e ta conduci na un sorto di iluminacion mental di un pueblo. Kòrsou ta biba esaki al pie de la letra, e ta bib'é manera nan ta bisa volgens het boekje, zuiver zuiver. Pasobra kon e kos aki ta bai? Na e momento. Ku e iluminashon ei bini despues di un largu historia di evolushon, di kambio, di kambio, pasobra hende ta adaptá su mes segun tempu. Anto e tempu aki e mester adaptá su mes si no e ta kai atras. Anto si e kai atras e no ta sobreviví, anto si e no sobreviví e no por progresá. Esei ta djis derbei. Ora ku e iluminashon aki e Kòrsou tabata. Laga nos bisa di e kruse di añanan sesenta di aña pasá i pa setenta di aña pasá. Nos tin nèt den e tempu 30 mei. Tur e kos aki tin di aber ku otro. Ta tin bastante vruvru promé ku 30 mei, despues ta tin vruvru. Pero nos ta papia deseo ku nos ta papia kiko e iluminashon aki ta enserá. Ora ku un pueblo hañ'é konfrontá ku e periodo di iluminashon aki, e ta wak su tras. E ke e pensamentu, e sintimentu ku patriótiko ku ta nase den e kuadro aki, e ke dun'é konkretamente forma. Anto ora e ta wak rondó dje. Ora e wak rondó dje, e ta mira, ahan, esainan ka bai promé ku mi tin su himno, mi tambe ke mi himno. Esei tin su bandera, mi tambe ke mi bandera. Esei tin su eskudo, mi tambe ke mi eskudo. Mi ke mi tambe, nan tin hero, mi tambe ke mi hero, unda mi heronan ta. Ke men, e proseso aki ku bini dilanti un dado momento, Bo ta haña bo ku un situashon ku e momento ei e pueblo ta bai eksigí, anto esunnan na kabes mester bai kumpli. Si nan no kumpli ta bini problema. Awor kon e kos a bai na Kòrsou? Mi tin di bisa bo ki no ta nada di loke nan ta yama ego trip, kere mi, pero dor di providensia e humilde sirbidor aki a hañ'é mei mei di turn oil di e tempunan ei. Pasobra a sali di pueblo, nan ke no e himno, no e himno ku ta ei den tur nashon, nos patria ta poko konosí, skondí den oli laman, no, nan ke un kos mas fuerte, algu ku ta duna e balor na loke nan. Enton nos a bini ora a eksigí un gobièrnu a traves di su servisio a kuminsá ku un proyekto a bini ora e himno nobo. Lanta nos, mi ta canta por lanta nos dos ban canta, etcetera. Esey ta te prome. Pero e pueblo no ta contento cu esaki, e ke su bandera. A traves de servicio a cuminsa henter un proceso, yu di Corsou haña su bandera. A tuma ocho aña, un, como mi ta bisa, un parto sumamente compleho, mi por bisa, pasobra nos tabata na wig di nacemento ei. Despues, un dado momento, hunto cu esey a bini tambe e asunto di escudo. Anto awor nos a yega, nos a casi termina loke nos a bay trece dilanti. Pasobra kico ta pasa? E heroenan. Anto nos a yega awe tardi. Si bo wak bon, un bandera, un himno, un eskudo no ta nada mas ku un manifesto di un pueblo. Den un den un himno di un di un pueblo, por ehèmpel, e ta bisa kiko e ta kla pa hasi pa su pueblo. Den nos himno somewhere, si mi no ta kibuká, tin skibí esaki, Mi bida no ta sufisiente pa mi entregá na mi pais. Awor bai kumpli kuné. Anto e problema ta, pasobra bo tin kuater item, heroe, himno, bandera, eskudo. E tres proménan sin e heroenan ei ta promesa. E bandera ku nos ta mira ei ta un paña ku yen koló, un paña ku tres koló, respetosamente ku dibuho. Pero no ta e ta duna bo nacionalismo, abo actitud den comunidad ta duna su balor. Awor kico ta pasa? E heroenan aki ta esun cu no ta encera un promesa, pero nan ta encera e ehempel, e simbolo, e manera cu un dado momento e por inspira bo pa bay cumpli cu e tresnan di promesa. Anto kiko a pasa? Hustamente esaki a bai malu na Kòrsou. E e asuntu di bini ku heroe aki, e manera hustamente esun di mas importante no a bai bon. Ta manera bo tin un bunita, bo tin un mesa ku kuater pia anto e falta unu. Si ta si ta den kamber bo ta hal'é den huki, esei ta mi style, tende? Un ta mi kas un ta asina, tende? Hinka ko bo a dje poko blòki bo a dje ñuene ta mira. Na mi kas mi kasá ta asina. Ta mi style. Pero si e ta di sala pa kue awa pasobra bo bo pone kos riba dje. Anto esei ta djis pa bo iluminá e pena ku nos tin ku algu a bai real. real wrong. No ta bale la pena awor aki, mi tempu ta pasando, mi sa, lo no ta bale la pena awor aki bai splika ken hasi fout. Importante ta ku nos ta drechi. Anto p'esei awe nos a kuminsá ku strukturá nos fundashon su pensamentunan. Nos a strukturá a base di esaki loke mi a bisa tambe e kon nos ta mira ku mester e maneho ta un konseho atrobe. Anto esei nos ke awe tardi dor di struktur'é pa nos yuda drecha ku nos mes por ta yuda daña. Awe nochi òf awe tardi mi ke entreg'é na na un representante. Un gran amiga, un hende ku nos tin masha apresio p'e, un gran dama, nechi, señora, ah, ta ku, disculpa me, ah, dos dama ta mas ku un, ah, ta bon, mi ke hasi entrega di esaki. Nos tin un di dos dos regalo despensa mi hasi leuk lubida ku mi bisa mi shownan keda para pasobra nos tin un regalo mas e regalo bisa ke nos tin uno pa Sociedad Bolivariano tambe ta kere ta na Max mi mester entreg'é nos ta wak bo e yama de invloed van Curaçao op de Zuid-Amerikaanse vrijheidsstrijd anto einan nos ta pinta tantu Brion su inmenso trabou ku el hasi inmenso trabou. Anto igual inmenso trabou ku Piar a hasi. Anto ta p'esei nos ker entreg'é primeramente na señora, na señor minister a traves di e gran damanan presente. Anto despues nos ta entregá unu na, e ta mas o menos mei mei. Terminá un representante di Sociedad Bolivariana, señor Nelson Llores, ku ta bai risibí e e buki aki. E ta na hulandes pasobra ta nesesario ku pafó di nos frontera tambe nan sa ken ta Piar, ken ta Brion i kiko nos hendenan a hasi den Sur Amerika aportá grandemente. Damas y caballeros, masha masha danki. Mi kier a termina cu un un remarke. Awor mi ta bisa señora cu mi a mira e amigonan aki tur bira un tiki mas grandi, no mas bieu. Nos conoci hopi aña largo. Tur mi amigonan fotografo di nivel aki, mi a mira nan bira un tiki asina mas grandi, no mas bieu. Masha danki. Toch prome cu nos clausura queria preguntar a usted si usted tenia algo que decir over el panteon de Piar al Panteon. Nada? Ok, bien. No, ta asina ta asi cu nos tin contacto cu Venezuela over di e proyecto. Mi sa cu hopi hende ta pendiente e dia, e momento cu nos a saca tera. Nos a papia ku nos minister di enseñansa, señor Van Heydoorn. Nan a bai Raad van Minister. Na Raad van Minister nan a papia over dje tema, pasobra nan ke hasié mas grandi ku ta posibel, ke bini nan mester tur hende huntu pa wak ku nan ta bai hasiel. Anto awor aki e ta para sega e su konseheronan di minister di Raad van Minister di Kòrsou, tambe bisa Buitenlandse Betrekkingen. Minister nos sa, nos ta. Kijk bo Hulanda, Hulanda ta regel nos buitenlandse betrekkingen, pero e tera ta bai. E tera ta bai of gobierno ta participa of no ta participa. Simpel pasobra e ta un cos di pueblo pa pueblo, problemanan politico no ta asunto di pueblo, e tera ta bai. Te men tene sa ir bon na cuenta, pillar al panteon, con gobierno o sin gobierno. Palabra claro señor. E e brother aki gusta duna regalo na hende muhe. El a bai busca un tep patras pasobra di ku mi e presidente vice presidente di Staten ta mester haña un buki. Nos kere yama señora Jaun Genaro dilanti. Nada no ta mas bunita ku rekonosé fout. Anto nada no ta mas bunita ora bo drecha fout. Dames dames y caballeros, ta un gran amiga, nos ta traha hunto na un buki, no? Nos a caba e, e ta bay bini dia 21 pa comete, no? E ta keda presenta. Nos a contra den Super League, ta así. E data no haci nada cu e, no? Anto tambe mi kier a rekonosé konosementu di un di nos hendenan, kompañeronan ku nos ta kuné, ta Benito de Rosh. Ai di nos no tin ki bandoná, nan rekonosé ku bo bini, e ta representante di, bo bisa, e pueblo di Haiti, no bo bisa Piar a bringa na Haiti. Ke kòrda bon, Piar a bringa na Haiti. El e haitianonan splika nan esei bon. Tambe mi ta rekonosé. Un bla e mester ta gana invicto. Anto tambe mi kier reconoce presencia di Maruska Manuel, presidente presidente of di ba si presidente di Fundacion Bario Rif. Bario Rif. Awor e nan a bisa mi tin un mas o menos un shen setenta hende aki bou mi di wou mi por konta bon so mi mai konta te kuater nan siña mi konta. Mi ta sumamente contento pero loke si ta importante bo sa cada un ta un cacique cada un ta un piarista aki bou nan nos a tene tok bo sa un tiki cuenta cu covid un tiki distancia no masha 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 hende pero tok nos ta bon presente hopi organisacion sindical social partido politico awor mi nos tin Royer tambe bon bini. Asina tin gruponan ku nos ta traha huntu tin un plan riba mesa tambe ku lo mester hasi pronto ta un simposio akadémiko over di henter e susesonan aki pasobra ta sumamente importante pa gruponan intelektual di Kòrsou ku ta bo a bisa bon lesá ku sa di historia bon analisá. Henter e situacion e manera awor aki pasobra e rehabilitacion aki ta un modelo cu nos por aplica pa nos otro herwenan tambe. Nos a siña hopi di descendientenan di PR Chawebs ora nan a conta over di nan dolo. Osea 204 aña pasa kalke hende ta bisa ay no ta hopi tempo pasa pero Mesun kos, e tempu ei tambe ta den sklabitut. Anto ora nos papia ku di reparashon di sklabitut òf rehabilitashon, e ta bisa, ah, ta ko bieu, mester wak patras. Esei ta un ehèmpel ku pronto nos bai tin un reunion ku tur nos hendenan bon lesa den un forma akadémiko kaminda nos bai traha un plan tòg sostené gobièrnu den su maneho pa e asuntu aki pasobra djaweps m'a ripará ku kos bieu ku pasa ta hopi pasado ta biba anto lei sigui biba p'esei mester hasi un korekshon anto mi ta sumamente kontentu. Ku na Venezuela nan a pon ku un bon ehèmpel, awe ainda nan ta sakando un tiki tera for diferente parti di Venezuela trese nan huntu, anto esun di Kòrsou ta mester partisipá den. Ke ben piar al panteon. Mi kier a invitá señora Lisette Sambo Velder duna un palabra na gobièrnu di Kòrsou. Nos directora 24 siete ta kita traha berdad berdad bo ta app anochi e ta contesta bo. Pero un aplauso pa Lisette special ta por a traha cu nos por ejemplo Lisette. Marlon, di mi parti tambe cu protocol sirbi, nos ta sumamente contento, sumamente orguyoso di mira tanto organisacion, representacion di tanto organisacion asina ki hunto. Y mi por bisa tambe cu nos a traha duro pa piar bay Panteon. Un fuerte aplauso pa esaki. Cu piarista! Mita! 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 Nos tin cu bisa, nos ta? Piarista! Nos ta piarista! Kon e proseso ta kanando? Nos koordinadó di Kultura Nobo Zulaika Brandao huntu ku Shirley, huntu ku Marbella ta trahando masha masha duru mes. Nos tin ku buska un un kofre chikitu kaminda nos ta pone e tera. Nos ta wardando awor aki riba nos koleganan di DBB pa e konsehonan laga bisa respekto na e aktividat aki, pero na momentu. Ku nos anunsiá ku nos ta bai saka e tera na Ref Waterstraat kaminda nos Piar, nos yu di tera, a biba, nos lo anunsiá esaki na tur piarista. I mi ta pidi bosnan tambe na e momentu ei pa kompañá nos na e okashon ei, pasobra ta un gran okashon, pasobra mi a haña, mi tabatin e honor di papia ku e kolonel ku ta enkargá ku e sakamentu di tera aki na Venezuela. Awe ainda mi a haña potrètnan di e diferente sitionan i prinsipalmente Siudat Bolívar, kon bunita e seremonia aki a bai. Pues nos lo hasié meskos òf mas mihó dunando honor na nos Piar. Un danki pa bosan sosten na nòmber di nos minister. El a diskulpá su mes awe, pero mes ora el a duna ful sosten na e proyekto aki, pasobra e tambe ta un piarista. Sumamente contento cu tur hende ta trahando riba e asunto. Mi kier a pidi nos tur pa clausura nos a duna honor na nos tres himnonan cu tin deber cu e dia djawe. soportá mi hopi dia nan aki ta Shirley pasobra mi ta karg'é ku idea lanta ku un plan ey nos tin ku hasi tal kos ban hasié pasobra kos tin ku kana kos tin ku move anto for di dia señor Nelson Llores a aserká mi ke karta nos a keda kombersá ku konsel otro konsel di Venezuela nos a bai PR skol nos a bai sentro di bario anto el a haña un sosten si el a haña sosten di señora Brandao pero nos tin ku hasi kos ta bera tin ora nan ta trahando hopi duro na sektor di kultura mi nan mester por sa Lisette 24 shete pa e atardi bunita aki por a wordo realisa ta pidi un aplauso pa nan tur. Tambe pa tur invitadonan, tambe nos grupo di Polis di Harmoni. Siman pasá mi ta aserká nan. Siman pasá durante nan training mi di ku nan, si ban toka nèt, si piar. Nan di ku mi ki dia, mi di nan otro siman no. Ka toka tur e tres himnonan. Fake esei semper mesora parat, promé ku bintikuater ora. Señor Gabels, hopi danki, nan ta para. P'esei, mi ta bisa, Kòrsou tin futuro, mi ta kere den nos organisashonnan, tin hopi hende kla pa yuda Kòrsou. Ke bien, biba Kòrsou! Marian, masha danki pa bo palabranan, pero mi ke pidi públiko presente tambe un fuerte aplauso pa Marlon Regales. I dikon? Pasobra e ta un pilá den e komunidat aki konsientisando nos i mustrando nos nos responsabilidatnan. Huntu ku señor Joris Matos nan a inisiá e proseso aki i nos ta konektá na nan pa nos avansá. Pues danki pa e sosten, danki pa yuda nos, danki pa sostené Shirley, danki pa karga ku e organisashon tambe di sektor di kultura i deporte. Danki. Anto tin bia hopi bia nos no ta mira, tin hende ta hasi kosnan ku nos no ta mira pero nan ta pasa si. Nos tin ku yama danki tambe nos artista kulasurleño ku ta mantene nos parke chikito aki di piar tur dia, Ashley Mauricio. Ku pronto nos ta mira mas herbe pintá riba nos murayanan den sentro di siudat. Anto tòg tin sierto korekshonnan ku nos tin ku hasi. Na Almirante School Luis Brion e Pedro tin un kita su Pedro ta di tata. E potret aki ta murio, no ta piar, tin un fayo nan ka hasi ke ben mester bay kambia pinturanan na skol, mester kambia buki, mester kambia seña, mester korigi nomber tambe, berdad? Pero e papelnan ta den tramite, einan manera señor Pacheco Domingas ta bisa, nos tin ku hasi korekshon, nos mester rekonosé ku kos a bay robes. Awor aki nos mester trese tur hendenan ku konosementonan huntu, ban wak e potret ku ta kuadra bèrdat, ban wak e nombernan di skol. Anto bo sa ki ta dushi, ora bo ta bai un skol bo por bisa, Mi ta kombersá un ratu ku otro, pasobra nan ta bisa ora nan bin bèk, wak pa nan man fofo. Señora, spesialmente a usted gracias por venir, acompañarnos e informar a Venezuela que estamos en camino.